Здравствуйте, салам пурне те аван. Вот идет уборка урожая. Зерно, дай бог, выросло. Пахнет хлебом. Здесь рулоны крутятся. Все стараются пока в погожие дни работать. Ҫумӑр ҫук вӑхӑтра пурте ӗҫлесе типӗлле тыр-пулсана кӗртес теҫҫӗ. Улӑмне те тумалла. Улӑмне те ҫавӑрттармалла, утине те тумалла, пурте пӗрле. Ҫулла ҫӑмӑрлӑ пулчӗ. Пурте ӳснӗ, хитре. Хӗллене тыр-пула.